Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Jokihola along APHLC MP candidate Jai Katharapan Kangthum Karnipon. Nilip Lakhain Korapoke Parlo, Jangmi Ponipai Inkoi Arni, APHLC candidate Jai Katharapan Kangthum Karni Ajaime Kedengpo. Bang Swahut, Bang Suripo Sose Adatatum, MP candidate Jai Katharnang Lili Angko, RV Kejang, Ghonta Isi Bak Sose Setami, RV Char Silon Pen, Inghong Dinglo, Lapen Api Jai Katharnang Lepen Jumisen Alam The, Jaipon. Atheke APHLC asong ke mangke hemprek aparman henlo lasi MP jongsi ke hailo pulote parliament along lamthe paklang don pen hemprek vanbek pola pen article 244A sitamit pachunbek jila pen ke keche ke beaso aphan setame amen kang thana sai dengpon pola pen rat kaching thor avar sai pusetami pachunbek poputa radaphan thanpachini pon nili pen philip tiso dolamara pen dorsing togbi Karbianglo news pini depta 310 Don Haruke Tom Rakep Don Haruke Tom Rakep Amuluk BJP pen just se metke dak nang join nun etlo fini la pen procession da ding pi munita 10,000 bak chetong lo fini la potsi la ke theklong lor lo I Karbia tum inglong arat tum jelang pet nang ji po lam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum phanang pa se chok la tribe atung ang bong pa ye chok akam claim ka Assam government tum se claim la solam RSS bongo sena tum se claim la potsi la solam ke jok ta nong chini lo la penitum united nang ji po bang chini lo tribe atum an upete ilitum e minority se je plang boke la helo alang e minority athik the je plang dang lo ma pima pan lo non election hu theklong ji itu minority je plang dang lo ma pima ke election hu theklong ji जो को आंसी के वोट के लोग माँ थे महाला बांग कि चे तुम के पोम मत्सी थोर पकी के ये वोट नहीं पीडुन के हाला तुम लोग लीड पेन तुम पॉलिटिकल राइट्स नंगे चीडुन थे किया पान नंगे हाला तुम आके बीजेपी पेन कांग्रेस अपान CPIML अपान से रिसीम असोन से के एन itu mah Karbi anglong di Mahasau along le la pen political rights anang ke tidun dia pan ke BJP la ke che tunge BJP la pen Congress la pen ke CPIML la tom hansi a risima son se ke en la si la so alam itum rat atum chini pe me nai sar la BJP atum article 244A la pen ke hemprehang bo palam hoga BJP tu hang hi lagi nil itum jakka suke da hota bang Rajnath Singh minister hala bang sohut home minister ni tum han directly yang thanun lo lagi nang tum han PP pu lagi BJP tu ni tum jakka sen sike dam ke official sike dam ke hala so nang thanun etlo lagi nang PP pu ki PG langa li non la 6 schedule ta pavide ji pu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that loke papa by that loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo hedi la tum khay alam si just met gelang ke mati di la tum chethana lize ta khay alam si gelang la pot area na tum dak India chirai thip nang ji Assam ke Mongolia na tum sai siapot dakta area tum chirai thip nang ji pusala tum kamatha ala pen akam da claim la si dak ili tum phan autonomy thu ke asapta nang ping tum ti la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke nili alang li tum phan mang hu hak kupisi alang li tum Karbiar arat inglong arat tum man ka pivira kam si claim lo long recap ta chi pidet lo la phi anta alang li tum BJP long dodun bom la ke alang li tum ke chi atum arisim ason si ceplang dun bom la ke therak me mi alam la pening oi me mi alam MP a candidate Jotson Bay aphan Hamren District Committee atumpen Kangthum Karnipon Nijang Karbianglong Hamren Rong Sopi Multi Utility Building a Hongjai along ASDC pen kachotoidun MP a candidate Jotson Bay aphan Kangthum Karni anparta vote kerek pi amai kepadupon Bangso along ASDC Hamren District Committee pen chepater piponsi ASDC asong aphan ke kroi aratatum chetong dun pen ke wangjini phai inkohera trok arni MP kile kepadu ponji ahu Jotson Bay aphan ke ongdung avot pi pen pahai ponji aphan chethan ponsi bangso amai pi RD dojot pen peduponlo Hamren pen Birson Ronghang Karbianglo news ala ke nili tum hole nang toy pute
mana kilo puji ahoilam pena jok Jibril pen tung cibong itu ahoilam ini bang Jibril pen tung cibong itu Kajirungan National Park na Turkidai Kajirong ke Wilson itu Kajirona National Park tang pe teji pulo hala bang tan ini tum sikro pe Wilson long ne pulo lata ini tum ko ke tak Jibril pen long le anji puta chiri suri si puta ni tum ko ke ni tum ko ke lage isialam government bang ke cibong la hini bang ke Congress la pen APSLC tu pan apatai तीन election tani tu chingwa council election bulte seat sharing na adaka sidu pen MLA election buta seat sharing na adaka seat thom pido lo kar beno no dima saulong pen seat sidolo seat polo apot klengaram na Hini niliga thedungalam kaning je bangket council lo bangket nangja ka tharma MP doji ado CM ka cherai congress ma CM ka cherai lagni lilam kali party la ba MP da ni tung nang hang delu MP da nang cherai delu nang tum le party ni tum le jingwai ra chipe kroinon ma MP cherai ma CM cherai Congress la pen APSLC tu ni tu bang MP candidate ang lo CM post na nilo kuda BP bang sempre na kita alam tum krokedat pulude ni tum da party penang ni tum people thuk se dai lage BJP ne na to alam kailo Congress na to akam kailo mane ha Delhi so na to akam kailo ni tum da party penang Congress APSLC jo pan ni tu pana pin khat ke me MP pen post wet MP la pen CM bangke nang tumlo che thakon pula anak kapin khat ke meta alang tu kachi song selet pena jo hempre kalam ke song selet pena jo ahoilam che song selet pena jo PGR forest alam pen ke song refugee fan lung nei pu ke song selet pena jo se nili tum pe sitsaring tum te pulu de ne tum thuna ko pode jaiga thar ke non het ke senga song la tum election thuji ASDC ga 1989 pen election thur ga song thur thede na pu he Surentimunga hemperang kya bitunga tumpen kahumridam non malom social media achetai along kache thang plot ke dam tang jangmi poni phai kretrok CR ni inut Surentimung pu honghap hongru abang phu jai kathar aphan aning kaching sampar pek pen ajok karbi poho pen karchudun pen aputha penang an social media achetai along chethang ponlu labang sohlama putha karbi anglong arat aphan kapachini ponji aphan pura pherangkia bitunga tumpen humridam lu tangte alang li tumpen kahumridam mate kachingki kachethan alam thele arjuponik sina Surentimung dak nilirong ke nilirong akan buramen ke sodartimung angke la iria pe laan bang ke kopeni dak belis ke mon singgiling arong he angke ni non sitini ni ji ku bang ka ju pen ki thak ni bang ke la pulo kola sohut nili kaita na hokta dun da dun de pinlang chitong dun de pinlang sistami kalau bang suami meeting la jai kathar sa ke bang ahut nili ka chitong dun kachingki dun kang tung pen chipachini dun kang tung bang khe phan pu isi akimang thedung to wari ke yapon akimi la su nili na hok dam de stami nani na phu na long stami adjust stami lang dun long pen thedun long alam ki klar kal du long pen king kam bang nang chi jolin kimisen ke paprang dun thegia phan la so chirap chitu dun yi pu ning kang sam jin ben sinilita holapu amuk sarwangi holo nilihin pen ning kang sam pen puhu tak panong pi pon pen si nili hodak chitong dun lo hejo amasi puhu cha arwak non lo nili phantana arwak lo si ansu si alang ki klem ki dam ki mi along aning ching sam ka chirap chitu dun yi phan ning hang lo bolam si nili ka cepat dudun punang nak lah ya campaign
ke lu cek lang kami bor ide lu ti Tapi nang lila bangso nang li keng pini ke kesu ke mentupen lo penanarji. la kiso bang ke ho bihek pen lu pu kami jonom pen ke kali tang ni lita chithei lu long le sarpi sa bara tu nang than lo kisu ke ho bihek pen ke jonom pen ke kali bihek pen lu kami ke daman ke rong rokat buran ke dam long lang tang amat isi kisu colong lok lo amat ke chupa mi thek thek le he manon tu an kami ni la pu si do bom so kem so dam bus na anja pusta kemrit kam kami he aku si choklem bom cho dam bom lo ke ake lu ke chong da du ne the den le ta si rong lom la he ma lom bus kami na ni na bus kami mane non ke ichora do ko sumar do ko Sumar bang ko anali sumar bang ke thom bang ke thom bang thom mar so nut pin so ba hin ni non pur hi bom lang sumar akleng bang class 9 lo ada wa ma bang ke class 6 kidi bang ke class 5 Tante sorkar pen lason do kerap do nantum ela hong hop hobru num phan isi wheelchair pen perini lason keng dami phan wa keng stick thola pohai nang phan kerap kilong dulu mana pi dulu mah o la bang ke mane aprang adhula ke dama phana bang po yar bang do ke do lo amane ke hola son men ta sulio un edel aman ke dam I edel he aku la so pen thu bang ke la son dang thoma sai ke la NGO group tum he di dak ne tum mai staff alom he la da ke dap song pu la so NGO group pen dang thoma sai ge nang pi ko su hut bang penang an bek long ajir ding le he man no ke la ta hin da kamat ke no ta plat I edel te tom dak bas nong seru puthara mesi kadom terang pihin benalu phan ko pini son kerap pajir dulu mah non mat ke avelang avelang mane akarapta chuhang nun ta thek the mi thang ta angke bang ta nang than pi bang ave ma he ase ajak akarapta sarkar pen bang ke pudam puluti ave Tante nang lihin pen nom la MSC la bas nong seru puthara mesi kadom terang pi phan pini chuning ri som do mah mane ne li bang ke chuning ri ta thek the lo asi chuning ri lo alam ke kang ke nang di summer atuma phan lu ka popor hi pen la ka pachari ga kasemet ara yang gu kiri la hai pathak nang di kopia sai sigi klem pon thek kup son si chila na pon thek lo mane la pulo non son dak taxi hol hai si kami non hol akleng pan admission ipita oi akleng pan admission vitamina la hai hui pen si esban to endel le jo bang kami la hai hui ki klemen si nani hajira majira kami chudun bok kedet kami heti damle u is kami la pute bok terai bang ke side an kami la cek akaman bang ke nili penangan ki klem cepat du ma he asal si klem bom Tangte nang tum la son hidi long le bang ke do ikma hidi long le ta do ciri pon bang ke do ke do he ciri po do ke do kami mi thang kami ho arita hilupi Cuklemun dekhe ya dekhe man ke la bang atum hansi la kuti di hi to ya di dek tik ya la ke la pulo akara bang ke mo nalitum nang lang pon bom moy aja sit kami hadi kasi nalitum han kami churu lo nalitum dak am ke bang ke ni lam thi si ni nang chi ki don long nang je than long he kasi an si ni sam to lo nang litum man ta an si Nilihin dan kami hin jume gurang tu kat benang tadi. Nili lamda ning yu de kedet ni. Tadi hadi nahok kan ning yu jepin lang mak.